Buenos días. Ahora vamos a desarrollar el tema de la auscultación cardíaca desde un punto de vista práctico. O sea, les voy a dar los elementos básicos o los tips, digamos, de cómo es que tienen que enfrentar auscultatoriamente a sus pacientes para que lleguen a diagnósticos a través de la auscultación. Cuando uno ausculta un soplo, tiene que seguir algo así como unos 7 pasos o hacerse 7 preguntas y respondérselas para después de eso recién estar en capacidad de sospechar algún diagnóstico. Eso lo vamos a ver en otro material aparte que se les va a presentar. Aquí una de las primeras cosas que tienen que hacer cuando auscultan un soplo es precisar sin error si el soplo está en sístole o si el soplo está en diástole, porque es diferente un soplo sistólico a un soplo diastólico. Eso es lo primero que tienen que aprender a identificar. Segundo, tienen que precisar qué parte, ya sea de sístole o diástole, abarca el soplo. Entonces, se denomina así. Si está en la parte inicial acá, se le llama proto. Como esto es sístole, sería protosistólico. Esto es diástole, entonces este es un soplo protodiastólico, porque está solo en la parte inicial de la diástole. Si el soplo solo está en la parte media, es un soplo meso. Este es un soplo mesosistólico. Este que está acá es un soplo mesodiastólico. Si está solo en la parte final, se le llama tele. Este de acá es un soplo telediastólico. Está en la parte final de la diástole. Telediastólico, mesodiastólico, protodiastólico, mesosistólico. Si abarca toda la fase, entonces es holo con H o pan. Como este está en sístole, es un soplo holosistólico o pansistólico. ¿De acuerdo? Este de acá, que es del PCA, es el soplo continuo sistodiastólico o en maquinaria de tocomotora de tren antiguo. Este en realidad hay dos componentes, uno en sístole y otro en diástole, es el que suena. ¿Sí? Ya. Pero son tres ubicaciones, ¿no? Puede ser proto, puede ser meso, o puede ser tele, o puede ser holo, o sistólico o diastólico. Eso tiene que el cerebro de cada uno aprender a reconocer. El tercer paso es que tienen que precisar qué forma tiene el soplo que están oyendo. Hay 3 formas básicas. Esta es una de ellas, es el llamado soplo increscendo, indecrescendo, romboidal o eyectivo. Increscendo, indecrescendo porque la intensidad del soplo desde que empieza va en aumento, llega a un máximo y declina. El oído humano solo oye la rama ascendente, o sea, la increscendo. No escuchamos la indecrescendo. La indecrescendo se dibuja en el papel del fonocardiograma en forma de un rombo, por eso se le llama romboidal. Y se le llama también eyectivo, ¿por qué? Porque este soplo se ausculta cuando hay estenosis de válvulas sigmoideas, o sea, aórtica o pulmonar. Cuando hay una estenosis aórtica o pulmonar, se escucha este soplo. Eyectivo porque ocurre cuando el ventrículo eyecta sangre hacia la gran arteria a través de una válvula sigmoidea. ¿Sí? Entonces, cuando oigan esto, sospechen una estenosis aórtica o una estenosis pulmonar. Hay una cardiopatía congénita que suena igual que esto, y es la CIA, la comunicación interauricular suena así. ¿De acuerdo? La otra forma de soplo, entonces nuestro oído lo que va a oír es de menos a más, o sea, este soplo suena así. De menos a más. Ya. La otra forma de soplo es esta, que es un soplo isodinámico o en barra. ¿Qué quiere decir? Que tiene la misma intensidad desde que empieza hasta que acaba. El fonocardiograma lo dibujaba como un rectángulo puesto de costado
Y este tipo de soplo se ausculta en las insuficiencias auriculoventriculares, o sea, cuando hay una insuficiencia de la válvula mitral o de la válvula tricúspide, se oye este tipo de soplo. También hay una cardiopatía congénita que da este tipo de soplo, ¿cuál es la CIV? O sea, comunicación interventricular. Muy bien, ¿cómo suena este soplo? Este soplo suena así. Mientras que este sonaba. Hay una tercera forma de soplo, que es esta que está acá, que es el soplo indecrescendo. Es un soplo que nunca es intenso, pero que desde que empieza a disminuir la intensidad, a declinar. Por eso se llama indecrescendo. Este soplo también es conocido como escape sigmoideo. ¿Por qué? Porque se presenta en las insuficiencias de las válvulas sigmoideas, sea aórtica o pulmonar, por el escape que ocurre cuando estas válvulas no cierran bien. Entonces, este soplo indecrescendo o escape sigmoideo es propio de la insuficiencia aórtica, de la insuficiencia pulmonar. Los libros dicen que es aspirativo. Yo la verdad no le encuentro nada de aspirativo. Para mí suena como el eco que se pierde en una caverna. O sea, yo lo oigo así. Así suena. El isodinámico es. El eyectivo es. El indecrescendo es. ¿Listo? Son las tres formas básicas de soplo que tienen que escuchar. Aquí tenemos los soplos sistólicos. Tenemos aquí un soplo mesosistólico, increscendo, indecrescendo, propio de la estenosis aórtica, estenosis pulmonar y del CIA. Aquí tenemos un soplo holosistólico o pansistólico, isodinámico o en barra, propio de la insuficiencia mitral, insuficiencia tricuspidia, CIB. Aquí tenemos los soplos diastólicos. Tenemos este, que es un soplo protodiastólico indecrescendo, propio de la insuficiencia aórtica y de la insuficiencia pulmonar. Y tenemos otros dos soplos en diástole que son propios de la estenosis mitral, como son el soplo mesodiastólico o retumbo mitral y el refuerzo presistólico o refuerzo telediastólico, ambos de la estenosis mitral. Entonces son soplos, este es y este es ru, uf, así suena. Cuando auscultamos un soplo y lo describimos en la historia clínica o verbalmente, siempre tenemos que hacer una graduación de su intensidad. Entonces esto se hace sobre 6 grados. Se dice que es 1 sobre 6 cuando es difícil oírlo. Entonces, ¿quién lo ausculta? Cardiólogos. Y con un buen esteto y con silencio en el ambiente. El 2 sobre 6 es el que se ausculta con un buen estetoscopio y con silencio en el ambiente. O sea, ya este lo pueden oír cualquiera de ustedes, pero con buen esteto y silencio en el ambiente. El 3 sobre 6 es un soplo que se ausculta muy bien. Pueden auscultarlo con un estetoscopio ordinario, con bulla en el ambiente, se oye el grado 3 sobre 6. Es un soplo intenso. El 4 sobre 6 es un soplo más intenso que el 3 sobre 6, al punto que cuando uno pone los dedos sobre el foco auscultatorio percibe una vibración que es el frémito botril. El grado 5 es tan intenso que además de persistir el frémito botril, cuando tú estás acercando el estetoscopio al pecho del paciente, todavía no has contactado la piel del paciente y ya lo estás oyendo al soplo.
Y el grado 6 es el que se tendría que oír sin necesidad de estetoscopio. Obviamente desde el 4 hacia el sexto tienen frémito por la intensidad que tiene. De todos estos, ¿cuáles son los más frecuentes con los que ustedes se van a topar, perdón? Son el grado 2 sobre 6 y el 3 sobre 6. Este fácil de oír y este en buenas condiciones, ¿sí? Estos son raros y el primero hay que tener muy bien entrenado el oído y tener las condiciones adecuadas para ello.